Nyob zoo tos txais suav dlawg cov ntseeg cov phooj ywg, es zoo sab kws peb tau koom ua ke rua nub nua taag kis nua sawv ntxuv. Nuav yog peb txuj kev pe hawm Vaajtswv rua taag kis nuav. Es ca sab tas peb tug Vaajtswv nyob rua nraim peb cov ntseeg txhua leej txhua tug rua lub sij hawm ntawm nuav. Peb ua Vaajtswv tsaug rua ib nub kws zoo ib nub tshwj xeeb, es peb qhuas peb tug Vaajtswv kawg le. Muaj ob peb lug kws xaav tshaj tawm rua peb cov ntseeg suav dlawg. Peb tau tso peb cov lug qhuab qha hab lwm yaam rua internet lawm. Es peb nyav pib tsi ntev nuav lug moog ua ib qhov kws txhawb peb sab ntsuj plig hab peb lub neej rua ntawm Yexus. Tes tej zaaj lug qhuab qha tej lug tshaj tawm nuav tes peb muab tso rua YouTube. Es yog mej moog ntaus kuv lub npe Xib Fwb Leej Koob Xyooj in parentheses lossis mej moog ntaus peb pawg ntseeg lub npe Hmong Alliance Church of Stevens Point, es mej moog nyem qhov button lossis click on peb qhov channel nuav tes nwg yuav coj mej moog rua peb qhov channel ntawd es mej mam le moog nrhav peb cov zaaj lug qhuab qha hab cov lug tshaj tawm. Es txawm yog peb tsi muaj kev sib ntsib ua ke le ib pawg ntseeg txhua txhua lub lim tas nuav los peb txuj kev pe hawm Vaajtswv peb xob tso tseg, yog has txug peb kev kws ncaj nceeg rua Vaajtswv ntawm saab nyaj txag. Es nqua hu rua peb cov ntseeg suav dlawg kom peb muab peb cov nyaj ib feem kaum tuaj rua pawg ntseeg. Muaj ob txuj hau kev le kuv tub tshaj tawm rua peb tau lub lim tas taag lub. Ib, mej nqa tuaj rua peb pawg ntseeg, nqa tuaj nub Wednesday moog txug nub Sunday, 9 moos sawv ntxuv moog rua 6 moos tsaus ntuj. Es nqa tuaj peb mam le txais. Yog mej tsi nqa tuaj no los mej xaa mej cov nyaj ib feem kaum tuaj. Es yog mej xaa tuaj no los sau ib dlaim check, es xaa tuaj rua qhov chaw nyob kws mej tau pum rua ntawm nuav. Dlhau le ntawd peb qhov Great Commission Sunday yog rua lub 5 hli vas thib 3 yuav tuaj tom ntej nuav. Great Commission Sunday yog ib nub kws peb nqua hu rua peb cov ntseeg suav dlawg es kom peb koom teg, es peb lug xaav txug Vaajtswv txuj kev hlub rua tuab neeg nplaj teb. Es nub ntawd peb xaav kom mej txav txim sab ntawm mej tug kheej has tas seb mej yuav nqeg teg paab le caag rua peev nyaj xaa Vaajtswv txuj moo zoo rua thoob plawg nplaj teb. Es kom mej thov Vaajtswv pib nub nuav moog es txug nub ntawd seb Vaajtswv kom mej yuav txav txim sab paab tau le caag rua peb Great Commission Fund. Es dlhau le nuav, Ntxoov Ceeb tsi nyob nrug peb ntawm lub tuam tsev nuav, tab sis nwg kuj xaav has ob peb lug rua peb cov ntseeg suav dlawg. Nyob zoo pawg ntseeg, zoo sab tas kuv tau tuaj ntsib mej rua kuv YouTube nuav. Thov txim ntau tas peb tau tuaj sib ntsib rua lub sij hawm kws zoo le nuav. Kuv rov qaab lug has rua mej tas kom mej txhob nov qaab txug tas peb qhov envision es peb twb tau tub plan ntev ntev lawm, peb tub tshaj tub muaj ib hlis lawm peb tsi tau tham txug qhov kws envision. Tab sis envision yog qhov kws peb pawg ntseeg yuav ua short term mission. Es kuv rov qaab lug remind mej txhua leej txhua tug tas mej interest los mej xaav kom yuav join peb yuav moog envision ua short term mission rua ob peb lub xyoo tom ntej nuav, nuav yog rua 2022. No ces kom mej sign up los kom yog mej yuav muaj interest no ces thaum twg peb rov qaab muaj sib ntsib pe hawm Vaajtswv pe tuam tsev no ces kom mej moog sign up mej lub npe. Kuv xaav paub tas leej twg leej twg yuav interest es xaav yuav moog, es ua tsaug ntau zoo tas peb rov qaab tuaj sib ntsib dlua, es peb rov qaab sib ntsib lwm zag. Mej nrug kuv es peb thov Vaajtswv ob peb lug. Vaajtswv peb Vaj Leej Txiv, koj yog tug hlub peb kawg le, es peb ca sab rua koj tuab leeg nkaus, vim koj yog tug Vaajtswv tseeb rua peb lub neej. Es ua koj tsaug kws koj pub nub nuav rua peb tau lug nyob ua ib ke lug pe hawm koj, hab lug fwm koj txuj lug, hab Vaajtswv tau nyob ze koj. Es ca Vaajtswv koj tug ntsuj plig dlawb huv lug coj peb lug nyob ze koj hab tsi taag le ntawd, qha rua peb paub tseeb hab kom peb ruaj sab rua koj has tas koj yog tug hlub peb kawg le. Es cas Vajtswv koj tuav peb nyob rau ntawm koj txhais teb, hab cas Vajtswv koj rau qhua rau fwm nub nua. Peb tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Peb hu nkauj ua ke nyob rau hauv zaj 16, zaj 16 na, nkauj, peb phau nkauj tshiab, peb niaj hnub hu. Zaj 16, kuv coj peb hu li no. Ntiaj teb Vajtswv tsis tseg, nws pub peb nyob ib ntus, txawm yog xav nyob pes tsawg los xij, yuav nyob qhov no tsis ntev. Cov ntseeg Vajtswv yuav nyob lub tsev ceeb tsheej saum ntuj, peb yuav nrog Vajtswv nyob qhov ntawd mus li ib txhis tsis kawg. Ntiaj teb muaj xyoob muaj ntoo, zoo nkauj kawg nkaus li tiag, tiam sis coob leej hais tias yuav tsis muaj hnub nruas mus. Yog nej tsis tau los ntseeg, cia li los ntseeg nim no. Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig, txhim nej dim nej lub txim. Ntiaj teb tsis ruaj tsis khov, tsis ntev yuav ya yuav ploj. Qhov txhia chaw ua tib neeg pheej ntshaw, Vajtswv yuav muab pov hlawv. Tswv Yexus txoj kev hlub yog qhov tseem ceeb thiab ruaj. Peb ntseeg Vajtswv tsis tseg tsis tu, mus nyob qhov tsis puas tsuaj. Peb saib Vajtswv txoj lus ib nqe nyob rau hauv Yauhas tshooj 4 nqe 34. Yauhas tshooj 4 nqe 34, Vajtswv txoj lus hais no rau peb sawv daws hais tias, Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, Kuv tej mov yog ua raws li tus uas txib kuv los lub siab nyiam, thiab ua tes hauj lwm uas nws tso rau kuv ua lawv kom tiav. Peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub koj pub rau peb sawv daws kuj noj qab nyob zoo. Peb cov ntseeg sawv daws los kuj noj qab nyob zoo raws koj txoj kev hlub es ua Vajtswv koj tsaug. Thov koj foom koob hmoov pub rau peb cov ntseeg sawv daws kom peb noj qab nyob zoo, peb muaj txoj kev ntseeg txoj kev sib hlub sib hlav, kub siab rau Vajtswv koj tej dej tej nug los yav tom ntej. Txog hnub peb los ntsib Vajtswv koj, ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe. Ua ntej kws peb yuav lug saib Vaajtswv txuj lug ua ke, ca peb suav dlawg koom sab es peb thov Vaajtswv ob peb lug coj peb txhua kev kws peb lug noog hab saib Vaajtswv txuj lug. Vaajtswv, peb yeej xaav paub koj tug pliaj sab, peb yeej xaav paub has tas peb lub neej zoo le caag. Peb yeej xaav paub has tas koj xaav le caag rua peb tuab neeg nplaj teb. Es peb zoo sab peb muaj feem kws yuav lug saib hab noog koj txuj lug ua ke rua lub sij hawm ntawm nuav, Ib qho tej yog lug paab peb, qhov ntxiv tuaj yog kom peb lug fwm koj, peb lug pe hawm koj ua peb tug Vaajtswv ntag. Koj tau tso koj Leej Tub Yexus lug rua huv peb lub neej, lug ua ib teg dlej num kws zoo luj hab tseem ceeb rua huv peb. Ca Vaajtswv, peb lug nyob quas tsawg, ntsa quas tu, lug nyob rua ntawm koj lub xub nklag nrug koj txuj lug. Hab peb thov Vaajtswv kom koj paab peb to taub koj txuj lug ntag, es kom peb tuav rawv ntau yaam kws peb tau nov nub nua hab peb tau saib ua ke. Peb thov ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Cov ntseeg peb tub saib tau ob peb lub lis tas nuav has ntsis txug phau Yauhaas. Phau Yauhaas yog ib phau kws zoo hab tseem ceeb kawg le. Peb thov Vaajtswv lug nyob nrug nraim peb, hab peb thov Vaajtswv lug paab peb ntag. Ca Vaajtswv koj lug txhawb peb hab paab kom peb txuj kev kws pe hawm koj yog ib qho zoo. Thaum peb lug saib Vaajtswv txuj lug rua nub nua, peb lug saib rua tshooj 4. Tshooj 4 yog ib tshooj kws muaj ib tug quas puj Xamalis kws ntsib Yexus. Yexus npaaj nwg txuj hau kev es nwg moog ntsib tug quas puj Xamalis nuav, es ob tug tau sib txuas lug me ntsis. Es qhov kws peb yuav lug saib nuav yog nyob ntawm nqai 27 moog txug nqai 42. Yog peb muaj Vaaj Lug Kub nuav tes ca peb nthuav ua ke. John chapter 4, verses 27 to 42. Yauhaas tshooj 4 nqai 27 moog txug nqai 42. Es ca kuv nyem ib nqai ua nqai coj rua peb nyob rua ntawm nqai 27. Just then, his disciples returned and were surprised to find him talking with a woman. But no one asked, "What do you want?" or "Why are you talking with her?" Es peb pum tsua cov nqai nuav no tes Yexus nrug tug quas puj thaam. Nrug tug quas puj thaam nuav, nwg yog ib lub sij hawm kws Vaajtswv tau teem tseg, Vaajtswv tau teem ca rua Yexus hab tug quas puj Xamalis nuav kom ob tug sib ntsib ua ke. Es nyob rua nqai 1 moog txug nqai 26, Vaajtswv tau teem caij le nuav, Vaajtswv kuj qha nwg tug kheej pub rua tug quas puj Xamalis. Es Vaajtswv tau siv lub sij hawm ntawm nuav kom Yexus qha rua tug quas puj Xamalis has tas nwg yog tug Cawmseej rua tuab neeg nplaj teb ntag. Es tug quas puj Xamalis nuav kawm tau qhov ntawm nuav ntag. Es peb tuab neeg los yeej tsi txawv le. Peb yeej xaav ntsib ib tug tuab neeg kws yuav qha qhov tseeb rua peb. Peb yeej xaav ntsib ib tug kws nwg yuav qha has tas muaj ib txuj kev hlub kws luj dlua nklais kws nwg zoo tag tag le, yeej tsi txawj tu, hab qhov ntawd yog yaam kws peb tau txais ntag. Es tug quas puj Xamalis nuav no tau koob moov kawg le yom. Tug quas puj Xamalis nuav ntsib Yexus kws yog Vaajtswv, es nwg tau txais xuv zoo kws yog has tas Yexus yog tug Cawmseej. Es tug quas puj nuav tog tsi tau kws nov cov xuv nuav le, rua qhov cov haiv neeg kws puab yog Xamalis mas puab yeej ntseeg has tas yeej muaj ib tug Cawmseej ntag. Puab muaj ib tug Cawmseej, tug Christ, tug Messiah nuav. Es thaum Yexus qha rua nwg has tas, kuv tub yog tug kws koj taab tom has txug ntag, tug Messiah ko ntag. Mas ua rua tug quas puj nuav zoo sab kawg le, zoo sab kawg le. Nyob rua ntawm cov nqai kws peb yuav lug saib rua nub nua, kuv xaav coj peb lug saib ob yaam. Thawj thawj yaam kws peb pum rua ntawm cov nqai nuav nyob rua nqai 31 moog txug nqai 38, kws yog qhov has tas The Savior Jesus is working to save people. Yexus Khetos yog tug Cawmseej kws nwg taab tom ua dlej num lug cawm tuab neeg ntag. The Savior Jesus is working to save people. Nyob rua nqai 31 moog txug nqai 38. Ca kuv nyem Nqai 31 ntawm nuav rua peb. Meanwhile, his disciples urged him, Rabbi, eat something. But he said to them, I have food to eat that you know nothing about. Ib yaam kws peb lug pum tau tes yog le nuav, peb yuav tsum paub meej qhov kws yog Vaajtswv lub hom phaj rua peb. Peb yuav tsum paub meej Vaajtswv lub hom phaj ntag. Peb yog cov ntseeg Vaajtswv, peb yog cov kws has tas peb caum Yexus Khetos, peb yog cov kws has tas Yexus moog qhov twg no tes peb lawv nwg tug neev taw. Peb cov ntseeg puas paub Yexus lub hom phaj? Peb cov ntseeg Vaajtswv puas paub meej meej Vaajtswv teg dlej teg num rua lub nplaj teb nuav? Qhov kws tug quas puj nuav hab Yexus ob tug sib ntsib taag no tes yog peb pum has tas Yexus ua tau ib teg dlej num zoo hab nwg ua tau tav rua ib tug taag lawm. Yexus qha has tas nwg ua nwg teg dlej num ntag. Peb lug saib cov lug kws nyob rua nqai 32. Jesus said to his disciples, I have food to eat that you know nothing about. I have food to eat that you know nothing about. Kuv tub muaj mov noj lawm, tej ntawd mej tsi paub le. Mej yeej tsi paub kuv cov zaub mov kws kuv yuav noj yog dlaab quas tsi. Lu lug cov mov ntawm nuav, lu lug food ntawm nuav tes yog piv txug Vaajtswv teg dlej teg num lossis Vaajtswv tug dlej sab, His will, doing God's will. I have food to eat. My food is to do the will of God. Ib qho kws Yexus has ntxiv tes yog le nuav, My food, you don't know anything about. You don't know anything about my food. Mej cov ntseeg, mej kws yog kuv cov thwj tim, mej tub tsi paub kuv teg dlej teg num, mej tsi paub kuv cov zaub mov hlo le. You see, lu lug nuav no tes nwg qha txug has tas yeej muaj cov ntseeg Vaajtswv tam sim nuav kws yeej tsi paub has tas Vaajtswv ua dlaab quas tsi hlo le. Puab yog cov ntseeg Vaajtswv ntag, tab sis puab thaam paub Vaajtswv teg dlej teg num. Puab yog cov ntseeg Vaajtswv, puab yeej yog cov kws tuaj moog pe hawm Vaajtswv nrug cov ntseeg ntag, tab sis puab yeej tsi paub meej Vaajtswv teg dlej teg num. Puab yog cov kws ncaj nceeg rua txuj kev hlub kws paab lwm tug kws yog cov ntseeg ntag, tab sis qhov tseeb tag puab tsuas yog lawv qaab xwb, puab yeej tsi paub meej huv puab lub sab Vaajtswv lub hom phaj. Vaaj Yexus tau qha rua tug quas puj Xamalis nuav has tas nwg yog tug cawm seej. Nwg yog tug cawm seej. Es thaum tug quas puj Xamalis nuav tsi nrug Yexus nyob, nwg rov qaab moog tom nwg lub zog lawm, moog qha rua lwm tug has tas nwg ntsib tug txiv neej kws hu Yexus kws yog tug cawm seej nuav. No tes Yexus taab tom nrug nwg cov thwj tim thaam, es Yexus has nwg cov lug nuav rua nwg cov thwj tim tas, mej yeej tsi paub kuv cov zaub mov le. Mej tsi paub kuv lub hom phaj, mej yeej tsi paub kuv Leej Txiv teg dlej teg num le. You see, Jesus is teaching about his priority. Jesus' priority is that the spiritual is first. The physical is second. Sab ntsuj plig tseem ceeb heev le, sab nqaj tawv tuaj tom qaab. Yexus tub tshaib plaab kawg le, los Yexus yeej tso tseg tau nwg txuj kev tshaib, nwg txuj kev nqhes, es lug moog tuav nwg teg dlej teg num kws yog coj tuab neeg lug paub nwg, hab lug coj tuab neeg kws lug ntseeg nwg, es sub puab txhaj le raug klim ntawm kev txaug kev txhum, raug klim ntawm txuj kev kws yuav tuag moog ib txhais ib txhis tsi nrug Vaajtswv nyob le. He is willing to forsake food in order to do God's will of saving people. Es peb yeej paub meej Vaajtswv lub hom phaj no los peb yuav tsum paub has tas peb cov ntseeg Vaajtswv yog cov kws ua Vaajtswv teg dlej teg num. We need to be workers of God's mission. Es yog peb paub Vajtswv tej klej tej num, peb paub Vajtswv lub hom phaj meej, peb yuav tsum paub has tas peb yog cov kws yuav nqes tes ua Vajtswv tej klej tej num ntag. Qhov teeb meem kws cov ntseeg suav dlawg nyob thoob plaws lub qab ntuj nuav, tsi has tas thaum ub, tsi has naj nub nwg nuav hab tsuas yaav peg suab, kws cov ntseeg Vajtswv yeej muaj muaj le. Tes yog qhov has tas peb xaav has tas qhov teeb meem yog Vajtswv lub hom phaj, tab sis qhov tseeb tag Vajtswv qha rua peb, qhov teeb meem yog peb ntag. Qhov teeb meem yog Vajtswv cov workers. Qhov teeb meem tsi yog Vajtswv tej klej tej num. Es Vajtswv txuj lug txhaj le has tas cov nplej kws sav es zoo hlais los muaj ntau kawg le, tab sis cov tuab neeg kws yuav moog hlais mas tsawg kawg le. Nyob rua Lukas tshooj 10 nqai 2, Luke chapter 10, verse 2, Jesus said to his disciples right before he sent them out to work, The harvest is plentiful, but the workers are few. And so what should we do therefore? If this is the problem, what should we do? Jesus gives us the prescription. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field. Peb ca le thov tug Tswv kom nwg ca le khaiv dlua ib cov tuab neeg moog paab hlais nwg cov nplej ntag. Muaj ib tug commentator kws nwg saib txug cov nqai nuav nwg kuj sau has tas thaum Yexus taab tom nrug nwg cov thwj tim tham rua lub sij hawm nuav es nwg taab tom pav rua nwg has tas mej tsi paub txug kuv cov zaub mov, mej tsi paub txug Vaj Leej Txiv tej klej tej num nuav tes nwg ntseeg has tas lub sij hawm kws puab taab tom tham nwg nuav, tug quas puj Xamalis tub moog nrug nwg cov tuab neeg kws nyob tom nwg lub zog thaam lawm es qha rua puab es caw puab le nqai 32 tau has no yog caw puab tuaj es moog saib seb tug Yexus nuav yog leej twg. Tes thaum nwg tub caw taag nuav tes tug commentator nuav ntseeg has tas Yexus hab nwg cov thwj tim pum tug quas puj hab cov tuab neeg taab tom lug cuag Yexus ntag. Lug cuag Yexus, es Yexus has rua nwg cov thwj tim thaum nwg pum hab nwg paub has tas puab tuaj cuag nwg, nwg has tas, The harvest is plentiful. Mej saib, tuab neeg kws xaav paub tug Vaajtswv tseeb, tuab neeg kws xaav lug cuag tug Cawmseej nuav, cov nplej mas sav tsi sav hab, they're ready. It's right there. Cov tuab neeg kws yuav moog hlais cov nplej sav nuav nyob qhov twg? Thov tug Tswv xaa tuab neeg moog sau cov nplej nuav. Are you a worker for God's mission, Christian? Koj hab kuv peb puas yog ib tug kws koom tes lug ua ib tug tub txib tub qhe es lug moog koom tes nrug Vaajtswv tej klej tej num le nuav? Vaajtswv yeej xaav kom peb koom tes nrug nwg lub hom phaj. Koj hab kuv peb raug hu lug ua ib tug kws lug paab Vaajtswv tej klej tej num ua kuam tav, lug cawm tuab neeg txuj sa, cawm tuab neeg kom tau moog nrug Vaajtswv nyob, kom lug participate ib yaam le koj hab kuv peb tau koom nrug Vaajtswv tej klej tej num tag. Es yog peb paub tas peb yog ib tug kws ua Vaajtswv tej klej tej num, qhov kws peb yuav ua Vaajtswv tej klej tej num tav quas log, tes yog koj hab yog kuv kws peb nqes tes ua Vaajtswv tej klej tej num ntag. Yes, completing Christ's mission involves work. And I know that this might sound like a no-brainer, but Christians have work to do. Peb cov ntseeg Vaajtswv yeej muaj tej klej tej num kws peb yuav tau ua ntag. Kuv ncu txug tas muaj ib lub sij hawm kuv mus nyob tom lub xeev Oregon. Nuav yog thawj zag kws kuv tawm huv tsev moog, hab kuv moog nyob tod no tes kuv yeej tsi muaj ib lub tsheb siv le. Kuv yaa nyob hauv moog no tes thaum twg kuv moog txug no tes nrhav ib tug txheeb ze moog nrug nwg nyob tau ob peb nub. Los kuv txiv kuj nrug kuv moog, tes kuv txiv kuj siv ib lub sij hawm kws nwg nrug kuv nyob ob peb nub ntawd moog nrhav kuas tau ib lub tsheb rua kuv tau siv tau caij. Thaum peb moog tom ib lub car dealership no tes muaj ib tug txiv neej kws nwg yog tug car salesman. Nws yog ib tug kws muag tsheb es nws lug nrug peb tham, es nws lug pab nws lug coj peb mus saib cov tsheb, nws lug qha tas tus tsheb, lub tsheb nuav nws raug nqe le caag, nws zoo le caag, nws nug peb ob peb lug nug tas saib peb xaav tau le caag, peb xaav siv lub tsheb zoo le caag. No tes kuv ncu tas nws lub suab mas nws has lug yog yau hab nws lug has lug mos mos. Nws yog ib tug txiv neej kws nws ib nyuag muaj noob nyoog zog lawm. Kuv tseem ncu nws klo plaub hau ib nyuag qho hab nws coj av. Tab sis thaum nws nrug peb tham mas nws has lug mos mos, nws has lug yau yau le. Thaum peb lug txav txim sab tas peb yuav yuav lub tsheb no los peb nrug nws has saib saib nws puas kam luv tus nqe le caag. No los nws ua tub quas zoo has, nws has lug yau yau le. Tom qaab ntawd peb yuav tau lub tsheb ntawm lub dealership ntawd tau ib xyoos. Lub tsheb txawm muaj ib nyuag qhov kws yuav tau muab khu rua. Tes kuv ncu has tas tseem muaj warranty rua lub tsheb. Ne kuv txhaj le hu lub dealership ntawd has tas kuv yuav lub tsheb ntawm mej, es lub tsheb nuav muaj ib qho teeb meem me ntsis no no, es kuv xaav coj tuaj rua mej khu. No tes puab kuj nug tas koj puas muaj warranty? Kuv tas kuv muaj kawg le, kuv tub yuav ntawm mej. No tes puab tas tus kws muag lub tsheb rua koj yog leej twg, rua qhov tus kws muag lub tsheb rua koj no tes koj yuav tsum nrug nws tham. No kuv txhaj le pav rua nws, kuv tas kuv tsis ncu nws lub npe tab sis mas nws zoo le nuav, nws coj av, nws yog ib tug txiv neej no tes puab tas puas yog tus hu le no? No tes kuv tas yog kawg. No tes puab muab nws nrug kuv tham. Tes kuv nyob nyob tog ib nyuag plag, tes thaum tus txiv neej nuav nws txais xov tooj es nws nrug kuv tham, thaum nws has lug nrug kuv, nws lub suab txawv lawm. Nws lub suab tsis zoo le thaum nws nrug kuv hab kuv txiv wb tham. Nws lub suab tsis yau, nws lub suab tsis mos mos, nws has lug nrov nrov. Nws has lug nrov nrov. No tes thaum nws has lug tas, Hello, can I help you? No tes kuv txawm teb rua nws tas, Yog, koj yog tus kws kuv ntsib es kuv lug yuav ib lub tsheb ntawm koj hab ntawm mej qhov chaw kov ntag. Tes thaum nws nteg tau kuv lub suab has tas kuv has lug yau yau, kuv has lug mos mos, yog tsis yau los yau zog tshaaj nws no. No tes nws txawm hloov kag nws lub suab lawm hab, nws txawm tas, Well, no tes kuv nteg tau qhov has tas, nuav tsis yog nws lub suab. Thaum kuv hab kuv txiv ntsib nws no, hov nws tsis yog nws lub suab tag tag. Nuav yog nws lub suab tag tag, yog nws yog ib tug tuab neeg kws has lug nrov. You see, even car salesman zoo le nws yuav tau sib zug ua nws teg klej twm num, mas nws txhaj le ua tau nws teg klej twm num, nws txhaj le muag tau tsheb. Kuv mam le xaav tom qaab kws kuv nteg tau tas hov tsis yog nws lub suab tseeb es nws khu nws lub suab txhaj le nrug kuv hab kuv txiv tham no tes kuv txhaj le xaav, tus txiv neej no mas ntse na. Wb nrug nws tham thawj thawj ob peb second nws nte tau wb lub suab. No tes nws paub tas wb tham tau le ntawd no tes nws khu kag nws lub suab thaum ntawd ntag. Nws khu nws lub suab thaum ntawd no tes nws ca le tuav nws lub suab, nws ca le siv nws lub suab le ntawd nrug peb moog txug kuaj kws peb tsis nyob nrug nws, peb tsis nrug nws tham ntxiv le lawm. Nws ua ua le hov rua qhov nws paub has tas yog yug yog ib tug tuab neeg kws yog suab nrov, es yug yuav ua hauj lwm nrug cov tuab neeg kws yog suab yau, ntshe yug yuav tau khu yug lub suab mas yug txhaj le sib phim tsawm tsawv, yug txhaj le sib txuas lug tau ib nyuag zoo zog. No tes nws txhaj le ua le ntawd, kuv xaav le ntawd. Es kuv xaav has tas, tus no ntse kawg, nws khu kag le hov taag no, ua rua kuv hab kuv txiv wb xaav nrug nws tham ntxiv. Ua rua wb xaav tham nrug nws ntxiv no mas tham txug qhov kws tas wb ca le yuav tsheb ntawm nws ntag lawm. Peb cov ntseeg, peb muaj ib teg klej num, peb yuav tau ua peb teg klej num kuas tav lawv le Vaajtswv lub hom phaj ntag. Es peb ua le Vaajtswv tau qha rua peb, peb qha yaam kws Vaajtswv xaav kom peb qha, peb coj le Vaajtswv xaav kom peb coj. Nuav yog peb teg klej teg num. le cov ntseeg Vaajtswv. Es yog peb paub Vaajtswv tej klej tej num tab sis peb tsi nqeg tes ua Vaajtswv tej klej tej num, yeej tsi tav le. And so the Great Commission of set before us of going out and baptizing and teaching everyone to repent and to be His disciples and to follow God faithfully. It involves work. And this work is typically not instant. Nwg tsi yog ib yaam kws peb ua tau tes taag sai sai. Tej zag peb ua no los tsi tawg paaj txwv txiv sai le peb lub sab xaav. Hence the farming metaphor. Peb txhad le pum Yexus has ob peb nyuas nqai kws ntsis txug kev kws yug muaj ib thaaj teb es yug cog qoob loo, es yuav tsum siv sij hawm lug tu thaaj teb, hab muaj ib lub caij nyoog kws yug cog, hab muaj ib lub caij nyoog kws yug yuav sau yug cov qoob loo. Yexus txhad le qha qhov nuav has tas, txawm yog kuv tshaib plaab, txawm yog kuv xaav noj no los muaj ib teg klej num, muaj ib co zaub mov kws tseem ceeb dlua kws kuv yuav tau ua. Cov zaub mov no yog kuv Vaj Leej Txiv teg klej teg num, nwg lub hom phaj kws kuv yuav tau ua, kuv yuav tau ncav kuas tau sub lub hom phaj nuav txhad le tav. Es teg klej teg num nuav yog ib yaam kws peb ua taag los tej thaum peb sau tsi tau qoob loo. Es Vaaj Yexus siv cov lug qhov metaphor kws has txug muaj ib thaaj teb hab yug tu yug thaaj teb ntawm nuav hab yug sau cov qoob loo ntawm nuav, kom peb to taub has tas cov zaub mov kws peb noj, cov zaub mov kws peb yuav sau, cov zaub mov kws peb sib zug khwv tsua, peb yuav tsum sib zug khwv tsua ntag. Tsi yog le qhov kws taag kis no sawv ntxuv es kuv nov has tas kuv tshaib no, kuv xaav noj mov no tes kuv xaav ntshav ib yaam tsuag tsuag es kom kuv tau noj sai no tes kuv ntshav zoo le kuv tsi tshua muaj no tes kuv txhaj le xaav has tas kuv sim mus tshawb me ntsis tom no tes kuv tshawb tau ib co instant noodles, a cup of instant noodles. Instant noodles. The irony about instant noodles is that you have to wait 3 minutes. Kuv tev khob nuav taag tes kuv tseem laib tshaub dlej, tshaub dlej maybe siv 2 nas this, tshaub dlej 2 nas this taag tes kuv muab cov dlej kub laub rua lub khob nuav. Kuv tsi xaav muab microwave rua qhov, you know, I wanna be healthy during these COVID virus days and just in general. I don't wanna be changing my molecular structure. So I boil the water and then kuv muab laub rua lub khob ntawm nuav, and then kuv tseem laib tos 3 nas this kom cov mij ntawm nuav nwg ready rua kuv noj. Talk about instant. Kuv tseem laib tos ob peb nas this lug noj hab. Tsi zoo le instant le peb xaav cov ntseeg thaum peb ua Vaajtswv teg klej teg num. Tej zag koj yog ib tug kws khwv tsua Vaajtswv tau 50 xyoo. Tej zag koj yog ib tug ntseeg Vaajtswv kws tub khwv pub rua Vaajtswv tau 20 tawm xyoo lawm. Es tej zag peb zoo le Anplahas, es tej zag peb zoo le Mauxes, tej zag peb zoo le lwm leej lwm tug kws nyob rua Henplais tshooj 11. Peb khwv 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 le tab sis mas peb tub tsi pum yaam kws peb khwv es tawg paaj txwv txiv le. Peb tub moog nrug Vaajtswv nyob peb tub tsi tau txais cov ntawv le. Peb tsi tau tau saaj has tas peb txuj kev khwv nuav tau nqe zug le caag rua huv nplaj teb ntawm nuav. Tej zag peb txuj kev khwv zoo le ntawd cov ntseeg. Koj puas sib zug khwv rua Vaajtswv? Ca Vaajtswv txuj lug nub nuav txhawb rua koj hab rua kuv, kom peb sib zug khwv ua kom Vaajtswv teg klej teg num tav, es peb xob sib zug khwv kom peb tau nqe zug ntawm peb lub qhov muag pum, ntawm peb lub qhov ntsej nov, ntawm yaam kws peb txhais tes kov tau. Tej zag Vaajtswv ua rua peb lub neej tau ntsib tej ntawd, tej zag Vaajtswv tsi pub rua peb muaj sij hawm kws yuav ntsib tej nqe zug le ntawd. Txawm le ntawd, muaj ib tug cog, ib tug sib zug khwv, tej zag muaj ib tug kws nwg sau yaam kws lwm tug khwv. One sows and one reaps. Despite which position you are in, we are called to do the work, whether it is sowing or reaping. It doesn't matter which position, which type of work we are doing. Are we the workers? Are we the faithful workers that God wants us to be, of carrying out His mission onto completion? The Savior Jesus is working to save people. Peb yuav pum ib qho ntxiv ntawm no has tas cov tuab neeg ca sab rua Yexus hab rua nwg tes dlej tes num kws nwg ua pub rua tuab neeg nplaj teb. The people trust in Jesus and in His work. Peb saib nyob rua nqai 28 moog txug nqai 30, nqai 39 moog txug nqai 42, verses 28 to 30 and verses 39 to 42. You see, we meet Jesus. We know that Jesus has revealed Himself to us as the Savior. And so the next step for us is to trust Him. Kauj tsam tom ntej no kws peb paub Yexus lawm no tes peb yuav tau ca sab, peb yuav tau ntseeg Yexus ntag. Ca kuv nyeem nqai 28 moog txug nqai 29 rua peb le no. Then leaving her water jar, the woman went back to the town and said to the people, "Come, see a man who told me everything I ever did. Could this be the Christ?" They came out of the town and made their way toward him. Come, see a man who told me everything I ever did, because could this be the Christ? And they came. Peb cov ntseeg Vaajtswv, peb ua Vaajtswv teg dlej teg num, peb puas ca sab rua Vaajtswv txuj lug kws nwg qha rua peb? Do we believe in the revealed word, the Holy Scriptures that are given to us? Jesus Christ has revealed Himself to you and to me. Yexus yeej qha meej rua tug quas puj nuav has tas nwg yog tug Cawmseej, hab Yexus qha meej has tas nwg yog peb tuab neeg nplaj teb tug Cawmseej. Es yog peb pum le nuav no, Vaajtswv xaav kom peb ca sab rua nwg ntag. Vaajtswv xaav kom peb ca sab rua nwg ib yaam le tug quas puj Xamalis nuav ca sab rua Yexus ntag. Nwg yog ib tug quas puj Xamalis, nwg muaj nwg txuj kev ntseeg. Nwg ntseeg has tas muaj ib tug Mexiyas, ib tug Cawmseej kws yuav cawm tuab neeg. Tab sis tug Cawmseej nuav txawv le cov Yudais tug cawmseej. Es txawm le ntawd los thaum Yexus qha rua tug quas puj has tas, es kuv tub yog tug Cawmseej ntawd ne, tug quas puj nuav nwg ntseeg Yexus cov lug, es nwg ca le rov qaab moog tom nwg lub zog, nwg ca le moog qha rua nwg cov tuab neeg ntag. Nwg qha rua nwg cov tuab neeg has tas, mej ca le lug saib, saib seb tug nuav puas yog tug Cawmseej ntawd ntag. Tes puab ca le tawm moog ntsib Yexus. You see, meeting Jesus can turn you into a believer. Yog peb ntsib Yexus lawm, peb yuav lug ntseeg Vaajtswv ntag. Koj hab kuv, qhov kws peb lug ntseeg Vaajtswv yog vim rua qhov peb ca sab rua Vaajtswv yog. Lug lug faith, lug lug ntseeg, tes yog lug lug ca sab, lug lug trust. I believe in Jesus. I trust in Jesus. I place my faith, my trust in Jesus Christ. This woman placed her faith in Jesus' words that He is the Savior of the world. He is the Savior of the world. Peb yog cov ntseeg Vaajtswv, peb yuav tsum ca sab rua Yexus cov lug tag tag. Kuv paub tas yeej muaj tej lub sij hawm koj hab kuv tej thaum peb yeej tsi xaav ca sab rua Vaajtswv tej lug. Tej thaum twb tsi yog peb xaav, tej thaum peb tseem nov qaab. Tej thaum twb tsi yog peb nov qaab, ntau zag peb ua le peb xaav, peb lub sab xaav lawm. Peb ca sab rua lwm yaam, Peb ca sab rau lwm leej lwm tus, peb ca sab rau lwm lub tswv yim, peb ca sab rau lwm yam, peb tsis ca sab rau Vajtswv lawm. Peb tsis ca sab has tas Yexus yuav paab tiv thaiv peb. Peb tsis ca sab has tas yog peb muaj kev hlub le Yexus nuav, txuj kev hlub ntawd yeej yuav paab kom tuab neeg lug pum Yexus hab yuav coj tau tuab neeg lug ntseeg Vajtswv ntag. Peb ca sab rau lwm yam, peb tsis ca sab rau kev hlub. Tej zag peb tsis ca sab has tas yog kuv nqeg teg ntag, nyaj pawg ntseeg yuav sawv khov kho, nyaj pawg ntseeg tej dlej tej num yuav moog tau zoo ntag. Instead, peb ca sab has tas ntshe ob peb nyuag leeg ua xwb tau lawm, kuv mam le yog tus reap xwb. Peb tsis ca sab rau yaam kws Vaajtswv qha, peb ca sab rau yaam kws peb qha. Tej zag peb tsis ca sab has tas Vaajtswv lub fwj chim yeej muaj fwj chim txaus. Vaajtswv lub fwj chim muaj fwj chim txaus kws yuav paab peb tawm ntawm peb txuj kev nyuaj sab. Tej zag peb tsis ca sab tas Vaajtswv muaj fwj chim txaus kws yuav lug khu yus tej moj tej nkeeg. Tej zag yus tsis ca sab rua Vaajtswv txaus has tas nwg to taub hab nwg pum hab paub yus txuj kev txom nyem. And so you turn to other things for comfort. You know, I'm guilty of this, as I'm sure all of us are guilty. We don't trust in God. We don't have faith in Jesus Christ like this woman does. And so here is a model for us all. Tus quas puj Xamalis nuav kuj ua tau qauv zoo, kws nwg ca sab rua Yexus cov ntseeg. She didn't need research verified words. She didn't need to go back to her town and give a disclaimer to Jesus Christ and said, "Thank you for the information, sir. Let me go back and fact check this with the elders of my city, or with those who will actually tell me the truth." No, she didn't need any of that. Nwg ntsib Yexus taag, Yexus qha rua nwg tas, kuv yog tus Cawmseej kws koj ntshav kov ntag, kws koj ntseeg has tas muaj ntag. No tes nwg ntseeg nwg cov lug ntawd ntag le. She didn't have any peers who reviewed the legitimacy of Jesus' words. She trusted his words. Peb cov ntseeg, peb yuav tsum ca sab rua Yexus nwg tej lug. Whatever situation you're in, if you are jobless, trust in the words of the whole teaching of God. The whole teaching of God. Every word, every principle, every idea, God's mission, trust in the words of Jesus. If you're facing physical difficulty, whether it relates to possessions or whether it relates to your own health and body, trust in the words of Jesus. There you will find comfort, because there you will find God Himself. Yeej yog le 2 Kauleethaus tshooj 1 nqai tau has yog, Vaajtswv yog tug kws yuav nplig peb lub sab ntag, txawm yog peb nyob rua lub sij hawm twg. Es yog peb ntsib Yexus, Yexus yuav paab peb ua ib tug ntseeg Vaajtswv. Meeting Jesus can turn us into a believer. And by believing in Jesus, you can turn into a witness. Peb ntsib Yexus lawm, peb yuav dlhau moog ua ib tug ua tim khawv pub rua Vaajtswv ntag. Peb yuav moog ua ib tug tim khawv le tus quas puj Xamalis nuav ntag. Tus quas puj Xamalis nuav, nwg txaus sab, nwg zoo sab hab nwg ntseeg Yexus has tas tug Yexus nuav yog tug Cawmseej lawm, nwg nqaa lug xuv zoo nuav moog qha rua lwm leej lwm tug. Tes yog muab has nuav tes nwg yog ib tug Christ's ambassador, nwg yog ib tug messenger for Christ. Nwg ca le dlhau lug ua ib tug witness kws bear testimony rua Yexus has tas nwg yog tug Cawmseej lawm ntag. Es nwg qha rua puab has tas, come and see the Christ. I invite you, come and see the Christ. Your testimony is critical to others hearing about Jesus. Peb txhob xav has tas peb zaaj kws Yexus paab peb, peb zaaj kws peb lug ntseeg Vaajtswv, peb zaaj kws peb txij nub kws peb lug txav txim sab tas peb lug ntseeg Vaajtswv, peb ca sab rua Vaajtswv nwg tej lug. Muaj ib nqai Vaaj Lug Kub kws raug peb sab es tig peb lug cuag Vaajtswv. Peb txhob xav has tas tej nuav nwg tsi muaj qaab hau. Vaajtswv xav maj lug siv every little thing He has placed in our lives into the garden of our life. Es Vaajtswv xav ua kom tej ntawd nwg sawv kom nwg luj hlub, es peb yuav ca lwm tug lug saaj peb txuj kev ntseeg. Peb yuav nqaa xuv zoo nuav moog cob rua lwm leej lwm tug es sub puab txhaj le nov txug Yexus. Isn't that true in Romans chapter 10, verse 17? Nqai kws nyob rua Loos tshooj 10 nqai 17 kws nwg has tas, faith comes by hearing the message. Lwm tug kws yuav lug ntseeg Vaajtswv, tes tub yog vim rua qhov puab nov Yexus zaaj ntawd. Puab lug ntseeg vim rua qhov puab nov Yexus zaaj. Es vim le nuav, koj zaaj kws koj ua tim khawv pub rua Vaajtswv, kuv zaaj kws kuv ua pov thawj ntsis txug kuv txuj kev ntseeg, nwg muaj qaab hau. Nwg yog ib qho kws tseem ceeb kws Vaajtswv yuav siv huv koj hab huv kuv lug paub Vaajtswv. John Wesley, nwg muaj kwv tij coob nyob rua ntawm nwg tsev neeg. Thaum nwg tseem yau yau nwg yeej has txug has tas nwg ncu thaum nwg nam pav txug Vaaj Lug Kub rua nwg, nwg qha Vaaj Lug Kub rua nwg cov miv nyuas suav dlawg paub. Es kuv ncu has tas John Wesley ncu txug has tas nwg kawm tau txug txuj kev txaug kev txhum sin thaum nwg tseem yau yau lawm, thaum vim rua qhov nwg nam pav rua nwg, nwg nam qha tas kev txaug kev txhum yog dlaab quas tsi. It's the testimony of others that brings somebody into the faith, that brings somebody to knowing about Jesus and brings somebody to taking the step more of understanding who Jesus really is. Koj hab kuv, peb yog cov kws ntseeg Vaajtswv lawm. Peb txhua kuv dlawg yeej muaj ib zaaj lug pov thawj. Koj hab kuv peb txhua leej yuav bear witness, yuav has lug pov thawj rua lwm leej lwm tug. Naj nub nwg nuav zoo le tej nom tej tswv muab peb, yuav muab has no, khi ca taag lawm yom. We feel like we are imprisoned. God is calling us to break out of the box and to discern creative ways to use already in place methods of reaching others with our testimony. Are we still doing that? Peb puas tseem ua le ntawd? Los yog koj hab kuv peb tau zoo nyob zog lawm? Peb xav has tas yog cov nom cov tswv muab peb nyob huv tsev taag lawm tes nyaj Vaajtswv tes dlej twg num tes peb muab tso tseg ib yaam nkaus. God never told us to stop. God never told us that we had to be at church in order to work. God says, your life is mine. Your life is a life of worship. Work from home. Work in the streets. Be creative. Think outside the box of the routine, of the comforts that you're so used to. Naj nub nuav peb puas tseem ua Vaajtswv tes dlej twg num kws peb nthuav peb txuj kev ua tim khawv rua lwm leej lwm tug kom puab lug paub Vaajtswv? Nyav tsi ntev nuav, ib tug xib fwb kws nyob nraag Wausau, nwg kuj pav has tas rua lub sij hawm kws muaj cov xov xwm kws has txug cov kab mob coronavirus no, cav muaj ib cov yim Moob kws lug ntseeg Vaajtswv. You see, God can use any situation to bring people to Him so that they will meet Jesus and they will come to trust in Him. God can use any situation that even you and me think is a non-effective situation, is an impossible situation, that He can't use us to do His work. Mej paub tas tus quas puj Xamalis nuav, tag tag nuav tes cov Yudais hab cov Xamalis puab yuav tsum xob sib ntsib lawm. Yog muaj hav nuav tes tag tag nuav tes puab yuav tsum sib cais ntag. Cov Yudais puab cais puab tus kheej tawm ntawm cov haiv neeg Xamalis, cov Xamalis puab cais puab tus kheej xob pub lug ntsib, xob pub lug nyob ze cov tuab neeg Yudais. Jews and Samaritans cannot be together. It is a social taboo. It is going against the social norms, and it is going against the religious uncleanliness of the time. Jesus must have been too radical for those kinds of things to keep him bound. He actually broke all of those things in order to reach this woman who was lost, who was thirsty, and who needed the Savior. Koj hab kuv peb tsis txawv, koj tsev neeg los tsis txawv, koj hab kuv tus kwv tij, tus txheeb ze los tsis txawv. Vaajtswv xaav kom peb lug nqes tes, muab peb zaaj lug pov thawj, lug nthuav rau lwm leej lwm tug, sub puab txhaj le paub has tas Vaajtswv ua dlej ua num le caag rau huv peb, Vaajtswv yuav ua dlej ua num le caag rau lwm leej lwm tug, es puab txhaj le lug ntseeg Vaajtswv, puab txhaj le lug paub tus Yexus ntawm nuav ntag. Es yog peb tsis ua le nuav, yog peb tsis nqes tes lug ua ib tug kws, ua ib tug pov thawj pub rua Yexus no, puab yuav caag nov? Es yog puab tsis nov no puab yuav caag paub? Es yog puab tsis paub no puab yuav caag lug ntseeg Vaajtswv? Cas koj hab cas kuv, peb ua cov pov thawj nuav ntag. Let us be believers who are witnesses, who are the ones who bear testimony to this Christ, the Savior Jesus. Have you met Jesus? Koj puas tau ntsib Yexus tag tag le? Vaajtswv caw koj, Vaajtswv caw kuv, Vaajtswv caw tuab neeg nplaj teb lug ntsib Vaajtswv, es sub peb txhaj le ntseeg nwg ntag. Ca peb kuv sab peb thov Vaajtswv. Lord, you are the Lord of lords and the King of kings. Es ca koj kaav puas yaam puas tsaav txhua lub sij hawm, vim koj tuab leeg txhaj yog tug tseeb rua huv peb lub neej, vim koj txhaj le yog tuab leeg kws muaj fwj chim, kws kov yeej lub plaj teb ntawm nuav, kws kov yeej kev txaug kev txhum txuj kev tuag dlaab ntxwg nyoog. Vim koj yog tug muaj tseeb rua txhua qhov chaw, rua txhua tug, rua txhua tam. Es qhuas koj vim koj yog tug zoo hab koj yog tug ncaj ncees hab koj yog tug dlawb huv. Es ca peb ncu quas ntsoov koj huv peb lub neej. Es ca peb yog cov ntseeg Vaajtswv koj tag tag kws nqes tes lug ua koj tes dlej tes num, hab peb ruaj sab rua koj, es peb txuj kev ntseeg yog qhov kws yuav sawv khov kho rua ntawm koj, es yuav fuas vaam rua yav tom ntej thaum peb tshais ib kauj tsuam zuj zus ntag. Es ca peb taug koj thaum peb ua peb lub neej ua ke. Peb txhaj tuav Tswv Yexus lub npe. Amees.